Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini, akka d-twalam d tignatin anda mkul ass n lǧemɛa nxeddem-d akkagi, bien sûr, ça n'engage ḥaca nekni, nxeddem-d akka srid n wass n lǧemɛa anda ccix lǧamaɛ-nneɣ n dakini i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, Ccix Racid, lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi, ixeddem-d lxeṭba n lǧumuɛa. Akken teẓram, les malades chroniques ur ttruḥen ara, tlaq lemḥadra gar-asen nekkini. Donc, nettwab nebɣa ad t-nerbeḥ akken nniḍen, nxeddem-d srid akini, anda s le haut-parleur nezmer ad d-nkapti d acu i d-yeqqar Ccix Racid, nesɛedday-it-id, wid teɛna temsalt ad t-walin, wid ur teɛna ara, uwamma ara ɣ-id-sawin, d atmaten-nneɣ, meɛna uwamma ara ɣ-id-sawin awal ijerrḥen ɣef leǧwameɛ, ɣef wid yettẓallan, ɣef ur ilaq ara yakini. L'intolérance attan ar wikini, ar wikini i d-yekkaten deg leǧwameɛ. Axaṭer win yettẓallan, win ibedden ar ddin-is, ur tessaweḍ ara lɣira-is. Neẓra-t, nessen-it. Llan kra n leɛbad, ula d nutni des intolérants, widak-nni d ṣṣeḥ kecmen di temsal, mi ur ilaq ara ad ttjénéralisin yimdanen. Donc, nxeddem-d akka lxeṭba n lǧumuɛa, niqal zik ttawiɣ-d l'enregistrement n dders s teqbaylit, malheureusement, deg mi yella le confinement, akken yeṣɛeb, donc ur ḥeddren ara yimdanen, u diɣen ilaq s lemɣawla i ttẓallan bac aṭṭan ur yettaṭṭaf ara imdanen. Ɣef wayakini, donc, ur yettili ara dders. Yettili-d kan lxeṭba n lǧumuɛa s taɛrabt, akked tẓallit s taɛrabt, d Leqran i d-ɣaren lmacayix. Donc, nekni nettawi-t-id tura wakini s nniya-nneɣ, ur nettqellib yiwen ad t-neḥres, ad as-nini ilaq kečč ad teẓẓalleḍ, neɣ ilaq kečč ad tamneḍ, neɣ kečč ad tuẓumeḍ. Kul yiwen il est libre ad yexdem ccɣel-is. Alors nekni la liberté-nneɣ, ad d-nawi ayakini di la chaîne-nneɣ, la chaîne-nneɣ nettawi-d ɣef yidles, nettawi-d ɣef waddal, nettawi-d ɣef tmetti, ɣef tɣamsa, ɣef kul ḥaǧa nettawi-t-id. Ayen ur d-nettawi ara ɣef ddin, t-id-nawi. D wakini i d lsas ɣur-neɣ nekni. Donc, newwi-t-id u mazal ad t-id-nawi ar zdat. Wid ur yebɣan ara ad walin la chaîne, neɣ ad iwali les émissions-nneɣ, neɣ ad iwali leqdic-nneɣ, yezmer ad iruḥ ar wanda nniḍen, ad iwali ayen s-iɛeǧben. D akini yefka-yaɣ-id Rebbi leḥwayeǧ akini, ttawilat akini, isi kul yiwen ad ixdem deg wayen yebɣa. Ǧewteɣ di nniya-nneɣ, lǧiha-nneɣ d akini, imi d-xedmeɣ le direct akini ɣef tẓallit, xedmeɣ-t-id i wid yettẓallan. Wiyiḍ, s'ils s'intéressent, ma bɣan ad ẓren d acu, amek yetteddu, annat, ad iwali, yernu d acu, d lxeṭba n lǧumuɛa, tesɛedday-d par haut-parleur, donc captiɣ-t-id kan mebɛid, sɛeddayeɣ-d en direct ayakini. Donc, ad terzum akkit, wid i d-yewwin akkit, Naṣer Imula, tewwet-d tenna-yak akka, Ɛemmur Yasin, anwa akkenni, Akili, diɣenni, amek i s-qqaren, ad d-ssaliɣ, Akli Sili, tewwim-d awal ur ilaqen ara, mačči di lmaḥell-is bac ad t-id-tawim. Aql-aɣ d Leqbayel ula d nekkni, d inselmen, kunwi tumnem s wayen wen-iɛeǧben, ur ɣ-id-tuqiɛ ara. Mais ayen s numen ur ɣ-id-keččmut ara deg-s. Donc, nekkni d inselmen, numen s ddin n lislam, numen neṭṭef deg-s, wa ad neṭṭef deg-s, wa nemmet s-yes. Donc, c'est pas la peine yiwen ad d-iruḥ dihinna, ad d-yekkat akka dihin da. D waki akk i d-ikeččmen gar watmaten tineggura-yakini, axaṭer yekker-d yiwen n lǧens tura, mačči am zik, anda, akken ɣ-t-id-yesmekta dakini, anwa ɣ-t-id-yesmektan dakini, yenna-d, yewwi-d awal dakini, yenna-d belli, voilà, anda-t akini, yenna-yak, kul yiwen amek yettwali, yenna-d tamurt n Leqbayel, jmiɛ liman i s-tettgalla, c'est-à-dire tumen akk s les religions, u lislam yumen akk s les religions, d wiyiḍ ur yuminen ara s lislam. Nekkni inselmen numen s Ɛisa, numen s Musa, numen s Dawed, numen akk yis-sen. Ḥaca nekkni wid i d-yekkren, wid ddiyanat nniḍen i yellan uqbel, ur uminen ara s Muḥemmed, wid yettabaɛen uqbel akini, ur uminen ara s Muḥemmed ṣella ɛlihi wa sallam. D waki kan i d lxilaf, wama nniḍen, d ayen d-yewwi Musa, i d-yewwi Ɛisa, i d-yewwi Sidna Muḥemmed ṣella ɛlihi wa sallam, anda ilaq yiwen ad ilḥu deg ubrid. Donc, tobligim-aɣ ad nniqal nwa ad nexdem kan le prêche du vendredi, ad neḥbes u xlaṣ. Tobligim-aɣ ad nexdem ula d nekkni dders, ad t-id-awiɣ d nekk, xas mačči ccix lǧameɛ nekkini. D acu, ttabaɛeɣ ddin deg zik-iw, akkagi, d lḥeqq-iw. Ur ḥriṣeɣ yiwen ad d-iruḥ ad yeqqim akka ar srid akini. Ulac wi mi nniɣ bessif ara tesleḍ i Ccix Racid yettawi-d dders. Llan leǧwameɛ, bennun leǧwameɛ i tmurt n Leqbayel, zik d nnif, tamurt ur sɛan ara lǧameɛ, am wakken ixuṣṣ-itt kra. Bennun akk tudrin akk sɛunt leǧwameɛ, yiwen, sin, tlata. Acuɣef i sɛunt leǧwameɛ, sin leǧwameɛ, tlata? Parce que tettumɣur taddart, imi ara temɣur taddart, donc yebɛed, surtout ɣef yimɣaren, ad ttdiplasin, ad ttẓallan deg wayen yebɛed. Tiswiɛin llan i tudrin anda bnan leǧwameɛ i tamiwin ɛlayen, yettaɛer-asen i yimɣaren, i yimuḍinen ad awḍen ar dinna. Donc bennu-d rrif-nsen anda ufan akal, ad kotizin, u ad d-awin, ad bnun lǧameɛ, u ad ẓallen, ad ɛebden Rebbi. Lmuhim, ur ttawḍen ara lɣir-nsen, ur ttawḍen ara, ur ssexṣaren ara. Contrairement i wiyiḍ, wid yesfuttuyen di ddin, twalam d acu i xedmen deg iberdan, twalam d acu, amek i rran iberdan, igran, rrif n yigran, s tqerɛunin n ccrab d lbira, tkaniḍin n lbira. Teẓram anwi yessefsaden, ma d inselmen, surtout Leqbayel, tura ad d-nini nekkni nhedder fell-aneɣ dakini, imi d-wwiɣ awal akini, ilaq ad t-id-awiɣ, axaṭer llan wid isehel-asen ad d-wten di ddin n lislam, netta ddin n lislam yettumɣur. Atan yettumɣur i tmura n l'Europe, yettumɣur i tmura n Marikan, anda effectivement la démocratie d lislam tleḥḥu akken i tlaqa. U nekkni ɣur-neɣ tezmer diɣen ad telḥu la démocratie d lislam, ils n'ont jamais été antinomiques akken qqaren. Donc, d wakin i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, niqal nwiɣ ad wen-id-awiɣ kan ttṣawer akka, ad tent-id-twalim. D acu ara wen-id-iniɣ, nekkni nexdem ayen nwala di leṣlaḥ, ulac win ḥres, ulac win wweḍ, ulac win mi nni awal. Tura yiwen yebɣa ad yers akustim, ad yers akustim, yebɣa ad yers aqendur, ad yers aqendur, yebɣa ad yelḥu s ubernus deg unebdu, ad yelḥu s ubernus deg unebdu. Tikini d les choix n bnadem. L'essentiel, aql-aɣ neṭṭef i tutlayt-nneɣ, neṭṭef i leɛwayed-nneɣ, neṭṭef deg ubrid n ṣṣeḥ, deg ubrid n lḥeqq, winna ad tafeḍ i Marikan, ad tafeḍ ar Iṛumyen, ad tafeḍ ar les Anglais, ad tafeḍ ar les Chinois, ad tafeḍ ar Waɛraben, ad tafeḍ anda truḥeḍ, abrid n ṣṣwab d lḥeqq yiwen. Anda truḥeḍ ad t-tafeḍ. Wakini abrid n ṣṣwab, abrid n lḥeqq yettbin. yettbin. Ma d asfutti, d abeddel, lekdeb, wa tettaddi i wa, acuɣef akka, acuɣef akka, tina nekkni ur tt-nessin ara, ur nkeččem ara deg-s, voilà. D acu kan ara wen-id-iniɣ, ad d-nuɣal mbeɛd srid nniḍen, anda ad d-nawi, bien sûr, ɣef le football. Normalement, ass-akini, la JSK ad rzun ɣer tama, ad rzun ɣer Lezzayer tamanaɣt, tameddit-akini, anda ad nsen dinna, umbeɛd syin akkin ad ruḥen ɣer, azekka ṣṣbeḥ ɣef 10 ad awin yiwet tmesrifegt ara ten-yawin ɣer Merruk, anda ad uraren ass n lḥedd ɣef lwin 8 n yiḍ deg unnar n Berkan, Rapid n Berkan, ad uraren timlilit-nsen di lmend teqbuct n la CAF. Neḍmeɛ ad d-rebḥen u ad d-uɣalen. Voilà. Ayen nniḍen ad d-nuɣal ɣur-s tameddit-akini, imi ahat ad nexdem srid anda tzemrem ad d-tawim, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayakini. Ma d tura, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, nkemmel s ttṣawra-kini. Nekkini mkul ass xeddmeɣ un petit parcours, tiswiɛin un grand parcours, leḥḥuɣ akka deg ubrid, bac ad nessenqes sskeṛ, ad nessenqes diɣen i tuzert d nnat, d tikli kan normal, d tikli n umsebrid i xeddmeɣ mkul ass pratiquement, tiswiɛin ad aliɣ ar tama n Ḥerruza, tiswiɛin ad ẓewreɣ i tlemmast n temdint, tiswiɛin ad ruḥeɣ tama n Buxalfa, tiswiɛin ad ruḥeɣ ar Lwad Ɛisi, tiswiɛin i Lwad Ɛisi ar Tala Bunan. Ttawiɣ-d en même temps ttṣawer am tikini i d-twalam déjà uqbel, wara d-twalim akka tura, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ad wen-iniɣ timlilit umbeɛd, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.